Самаан сайыммыт сатыылаабыт үөрүүтүгэр Тааттаҕа сыл аайы сибэкки уонна мас олордор үөрүүлээх тэрээһин ыытыллар. Бу үтүө хамсааһыҥҥа Ытык Күөл тэрилтэлэрэ уонна үбүлүөйдээх сылларын бэлиэтиир ыаллар бырааһынньыктаатылар. Ону кэлэр сюжекка көрөбүт. Өксөкүлээх Өлөксөй скверигэр хара сарсыардаттан үллэҥнэс киһи. Дьон-сэргэ сөбүлүүр кэрэ-бэлиэ сирэ сибэккинэн симэннин диэн тэрилтэлэр күргүөмүнэн өрүү күө-дьаа үөрүү аргыстаах бу хамсааһыҥҥа кыттыһаллар. Сылын аайы оттон этилиннэ даҕаны ким да аккаастаабакка кэлэр. Аха, үөрүүнэн кэлэбит аха. Хас биирдии киһи манна кэлэн сынньанан, хаартыскаҕа түһэллэригэр баҕарабыт аха. Бэйэбит да кэлэн түһүөхпүт. Зоя Ивановна уонна Анатолий Афанасьевич 5 сыллааҕыта олордубут хатыҥнара чөрөйөн, уһаан, силигилии турарын көрөн олус үөрдүлэр. Түөрдэн 5 сыл биир олоҕунан олорор Сыроватскайдар Таатта сайдарын туһугар үлэ үгүһүн үмүрүппүт, айбыт-туппут улуус биир бастыҥ дьоно. Кинилэр 1977 сыллаахха сүрэхтэрин холбуур урууларын тэрийэн, оччотооҕу сиэринэн сүүһүнэн киһини ыҥыран дьоллорун түстэппиттэр. Ол сыл манна ити восьмилетка школата киирбитэ үлэҕэ. Ону саха тылын кабинетын сэбиэдиссэйэ буолла. Онно көмөлөһөр этэ. Уонна оччолорго спортзалга мячиктиир этим баскетболга. Ити Сизы Анатолий Егоровичта инна бары мустан оонньуур этим. Спортзал оччолорго ол эрэ баар этэ. Бу школа киэнэ. Онно хылламмыт Зояны көрүстээбилэр. Кини эмиэ баскетбол оонньуур этилэр. Онно Сүүһүнэн киһини ыҥырдыбыт, остолобуойга ыҥырдыбыт. Ол онно эдьиийим диэтигэр көрсүһэ оҥордубут. Бэйэм диэбэр ол турар Ытык Күөлүн өҥө көрсүһэ оҥордубут. Оҕонньор боруйаҥа оччоттон билиҥҥэ ылы хас сыл үлэлээтин? 75 сылтан үтүмэннээхэй дьиэни тутта строитель туппут диэлэр ити. Дьэ ол бастакы киирбит диэбитигэр билсиспиппит онно. Ити почта диэтин эмиэ кини туттарбыта. Ол иһити диэлэр эмиэ кини туттарбыта. Бу уулуссаҕа улахан аҥара кини туттарбыт диэтэ. 35 сыл үлэлээбитим. Ити билигин лицей буолан турар оскуола хаҥа. Ол оскуоланы тутуспутум буор бөҕөнү таһан, дьэ туох баар тутуутун барытын тутуһан турабын. Ол кэнтэн второй школа баар иннэ дьиэм аттыгар ону эмиэ тутуспуппут. Семьянан бары бараммыт дьэ ханапаахылаан туохтаан Онно биһиэхэ дириэктэрбит биһиэхэҕэ утуйар таҥас подароктаабыт онтуйбут билиҥҥэ дылы баар Александр Миронович Хатылыков. Ыал буолан үйэ аҥардаах дьоро дьоһун кэмнэригэр үктэммит Сизыхтар уонна Федоровтар төрөөбүт дойдуларыттан харыс да халбарыйбакка үлэни өрө тутан, оҕо-уруу тэнитэн, Билигин хос сиэн күндүтүн, минньигэһин билэр дьоллоохтор. Биэһэн сыл усталаах туоратыгар бэйэ-бэйэбитин тыл быһаҕаһыттан, аҥардас биир көрүүттэн өйдөһөр буоллубут дэһэллэр. Тесине баа сөбүлэһэбин хэпти. Уже киирэн иһэн барта билэбин, өйдүүбүн, хайтах көссүөхтээхтэрин, үөрүүлээх, көтүүлээх, хомолтоло баар буолан хөп арааһынай моменнар бааллар олоххо хэпти. Ол гынан баран бары биһи ону туораатыбыт иккиэн, то туораан иһэбит этэҥҥэ. Биир ол аҕыйах буолла элементарно. Бу биэһэн сыл олоруу наһаа уустуга чэпчэкитэ суох. Онно арааһынай туохтар барытын туораан, үс оҕону төрөтөн, иитэн, үөрэттэрэн, үлэһит оҥоттоон кэллибит. Уонна бу Таатта хайдыытыгар бэйэбит иккиэн үлэлиир кэммитигэр бу Татьяна Семеновна балыыһаҕа отуттан тахха сыл үлэлээбитэ. Мин буллаҕына бытовой комбинакка 16 сыл үлэлээбитим уонна кэнники 11 сыл үлэлээн пенсияҕа тахтыахпар дылы налоговай службаҕа үлэлээбитим. Сергей Михайловичка бунан туһанаммын улахан махталбын тиэрдэбин. Миин баччааҥҥы өйөөн-бэйээн аҕаллаҕа дии доруобай буола. Кини эрэ этэҥҥэ сырыттын, оҕолорбутун барытын улаатыннаран, барыбытын дьиэлээн-уоттаан оҕолорбут уонна сиэннэнэн аны хос эбээ буолан иккиэн уолаттар тэбис-тэннэ онон наһаа үчүгэй үөрүүбүт үгүс онон өссө да уһуохпут өссө да уһуохпутун баҕарабыт 72 сыллаахха холбоспуппут Ытык Күөлгэ Мин илиммэр киирэн биэрбитэ бу. Илиммэр киирэн биэрбитэ. Бэйэ-бэйэни өйдөһүү, бэйэ-бэйэни убаастаһыы, онно буола оҕолоргутугар холобур буолар буолуохтаахпыт хайаан даҕаны олен буола туох барытын биир тэҥҥэ оҥорор этибит. Аха бытовой ссора диэн ханна баҕара хаһан баҕара ба ону гымматаха маны гымматахан диэн ини киһи кистээбэт. Аха а так оҕолорбут этэҥҥэ сылдьаллар. Сиэннэрбит этэҥҥэ үөрэнэн бүтэрэн эрэллэр. Хос сиэннэрбит. Начальник кылааһа бүтэрдэ, биир бэһэхэ буолла. Аҕыс ыйдаах. Көйгүөр үөрүүнэн алгыс тылларынан арыаллаан олордубут оппут, маспыт көҕөрө силигилээн, кэрэ бэлиэ сирдэрбит сибэккинэн симэннинэр, күөх суугуҥҥа сууланныннар. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Саҥа күн, Таатта. Чуолкай буолла. Дьэ ити курдук сыллаһа, таптаһа, күлэ-үөрэ сылдьан хас биирдии күнтэн үөрүүнү-көтүүнү эрэ сомсуҥ диэн ыҥырабыт.